E allora stiamo girando il videoclip, restate qui perché facciamo un sacco di risate. Vi dico una cosa, al posto del microfono diremo così. Vai, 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 vai. Una lunga nottata e già mi sono ubriacato. Frate m'ha organizzato l'addio al celibato. Ma E sai poi che ovviamente le varie panoramiche, le cose- la parte di drone con Voglio con chiedere a Tony con Paolo, Colombo facciamola. se io posso papà tanta volta perché Amo ti aspetto all'altare. O sai non tengo denaro e te voglio sposare, ce li facciamo prestare. E piano piano. Le piglie queste. Bravo. Ma così le piace? 2, 1, azione, vai. 13 rose e meglio 7 euro mai spese per te. Arrivata a mano! Arrivata a mano! 50 euro, andiamo a dire. Io non lo so. Amo ti aspetto all'altare. O sai non tengo denaro e te voglio sposare. Ce li facciamo prestare. Tony. E piano piano poi cosa si vanno a parare? Io e te vicino all'altare. Nu gran Daniel Pezzotta ci fa spagna. Se Tony viene a cantare, forse per notte. Applausi! Tu posta data che te dica a te. Mettete mezzo, oh, ma che sta succedendo? Fermate tutte cose! Vedi, vedi. Che stavo facendo? Che stavo facendo Anto? Niente, non parla no. Mille telefoni accesi, ma c'è sta una cosa la vita sapere. Quando passa questo matrimonio, scordate per me. Ma ne basta però! Amo, e chiaro, scendi presto che magari cantiamo pure se più forte me!